Gapu iti lokasyon ti Pagilya na Pilipinas, makuna nagbalinan ang normal a kapadasan digiti Pilipino digiti natural a didigrakas kadagiti bagyo ken gingined. Ngem ti dakela problema, awan ti banag a makalaped kadagitoy. Malaksid kadagiti instrumento a mausar iti weather forecast, saan na kaya iti agdama a teknolohiya a kontrolen dagiti bagyo. Awan ti banag a makaibaga iti isasangbay ti gingined, ken awan ti maubraan no dilaeng insigidang agbakwit digiti adda iti coastal barangays no adda iti tsunami. Dagitoy ti rason no apay a naiget a palpalagipan digiti otoridad digiti umili at ikang runaan na pangsalaknib dati bagida ket iti naiget a panagsagsagana ken panagridridam. Iti ili ti pasukin, karaman digiti local responders kadagiti earthquake drills gapu ta patsyenda anas ken amang rugi iti tulong manipod iti barangay level. We make sure that every time we conduct this NSED, we tap the local responders. That is very unique in Pasukin. Itatap natin yung local responders within the area. For example, in San Juan, we have tapped the barangay officials, yung mga barangay peacekeepers, BHW. So, it is community engagement as well. Not only doing our part in the elementary school, but also in the community. Nasken pa'y a well-informed digiti umilitap no niti kasta ket amuda iti nasken nga ubraen da no adda iti bigra. Innayon met ti DRRM Committee Chairman, aga po kariti nagsasaro no agin gined iti naduma-duma paset ti Pagilian kas iti Cebu, La Union ken Davao Oriental. Naigiget pa iti panagsagsagana digiti maseknan nga ahensya, kang runaan nan tati ilida iti addaan ti sangapulo ket maysa coastal barangays. Actually, the municipal government headed by the Honorable Mayor is very much alarmed with the series of earthquakes, and he makes sure to train, to mobilize and equip our first aid responders. Actually, the series kay muna ti earthquake that struck Cebu, we already had our own preparations. Maalarmamet diti sumagmamano nga umili gapu kadagiti nagsasaro no agin gined. Numan imununan nga inrakura kiti Philippine Institute of Volcanology and Seismology wenno PHIVOLCS asaan na konektado diti napasama agin gined. Addalat na panagbuteng da kang runaan na tawan iti makaibagan no mapasaran met iti probinsya iti panaggaraw ti daga. Narigat ni sir ta mabuybuya mo di gadi mo paspasamak sa bali nga ti probinsya. So malandanagan kami sir mapasamak ito na narigat. When sir, glagit ada kay iditi bay sir. Pinaktyo namin na tikabuteng sir so may sa pagsapula mita bye-bye. So narigat mo na mapasamak ito tas. Napadasan yun sir ti nagpakwit gapu ti tsunami warning When sir. So naikarwaman tayo pa ito Sir. Kuda ni Jeremy anulaing kumakabailan ti pamilyada iti umakar ti pagtaenganda, mas pilyanda iti adayo ti baybay. Kabayatan na nga ipaaymet iti gobyerno probinsyal iti narway a life vest ken go bag kadagiti naduma-duma nga ili. Dakkel tulong dagitoy no adda diti mapasamak a didigra ken rescue operation. Baben met iti panagkaykaysa iti PHIVOLCS ken gobyerno probinsyal iti Ilocos Sur, naiwayat iti Information, Education and Communication Campaign Project nga inawagan da iti agsagana. Dito'y nga inbingay diti eksperto diti sumagmamano nga impormasyon pakaseknan iti gingined ken tsunami. Naibunong pa iti narway a go bags. Naiget ngal alukuyan ti otoridad diti umili amang isagana da iti bukod da go bag tapnon alistulaing iti panagbakwit no kasapulan. Aglaon da iti diti sumagmamano amakan asaan nga alistong ag-expire, bottled water, face mask, toiletries, first aid kit, flashlight, ken dadto mapiabanag makatulong no adda emergency situation. Mark Magdirila, Balitang Solid North.